encouraging message. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh Ba'jiem fin-saeng ninh gengh gorngv duqv kuv waac longx haic. Mangc taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux loz-hnoi mbuo maaih ndopv-liuh, maaih singx dinc, maaih leiz-baaix dorngh, dorh buo nyungc da'beiv taux bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh. Right now for a time for prayer. So I want to invite all the pastors, please come forward here. All the stage here, we can dedicate this church to God. Cingv mbuo yietc zuangx fin-saeng nyei mienh cuotv ndaangc daaih mbuo zungv juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Yie ganh daux gaux yaac a'hneiv gaux, mbuo yietc zuangx fin-saeng caux yietc zuangx mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux, bungx norm leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh, longc zoux Tin-Hungh gong yiem naaiv bun ninh zoux njang, zoux dang, zoux nzauv, bun ga'nyiec naaiv biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh haih duqv daaih sienx duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang yiem naaiv oc. So I want to invite all pastors, congregations, stand there, but pastor come forward. We want to pray and dedicate this building to God so we can use this facility for the glory of God. We can be light and salt in this area so people can come and know the Lord. Norm ziangh hoc mbuo zoux fin-saeng nyei cuotv ndaangc oc, cuotv daaih mbuo tengx jienv yietc zungv daux gaux oc. Please welcome. Dongh mbuo dongh mv cuotv deix ninh mbuo caux jienv souv, souv jienv caux jienv a'hneiv oc. Deix hnangv mbuo zueiz lauh mbuo jaav mbuo naaiv. Please all stand. Put your heart and mind. Thank God for this building, okay? Yiem mbuo lomh nzoih daux gaux oc, yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh mienh yiem hnoi duqv maaih Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac zuangx jienv dauh mienh ziangh maengc, zorqv deix Ging-Sou waac zuangx jienv ninh baaix dorngh, ceix nor ninh baaix dorngh yietc liuz maaih qaqv, yietc liuz maaih hatc maaz, bun qongx ndau mienh goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, kuing gormx qongx ndau tov Ziouv Tin-Hungh aac, liemh mbuo ziepc nzaangc yaac zomv jienv norm ziepc dauh biauv gu'nyuoz, yietc liuz Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem. Goux ninh mbuo zunh doz mienh, goux ninh mbuo jiu-baang mienh muoz mienh, bun ninh jiu-baang henv faaux daaih yietc liuz yietc seix ceng Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh fungx naaiv leiz-baaix dorngh bun meih Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Naaiv ninh mbuo bun mbuo jiu-baang mingh goux, aengx borqv mingh mbuo douc gorngv waac. Duqv muangx Tin-Hungh nyei fienx, duqv daux gaux, laengz zingh mbuo, caux jienv mbuo a'hneiv. Ih hnoi yie naaiv mingh mbuo muangx deix mbuo yietc norm norm jiu-baang nyei mienh muoz-doic baaux Tin-Hungh nyei nzung. Liuz nor yie wuov mv hiuv duqv gorngv maaih ziex norm jiu-baang baaux, weic zuqc maaih deix hiuv nyei, maaih deix mv hiuv naaic nor, diuh heuc jienv mingh liuz, mangc gaax wuov mbuo mbenc jienv cuotv oc. Liuz nor wuov mbuo ziangh hoc mv nangc camv liuz nor, yie mv gorngv camv liuz nor, dangh mbuo 12 โมงครึ่ง mbuo oix duqv nyanc hnaangx nor nyungc. Wuov tov mbuo wuov longc noic dien orqc, ga'nyiec mbiungc mv duih yaac mv bei, duih mv bei mv hiuv aqv. Liuz nor wuov jang duqv zipv taux naaiv dauh kuv nziaauc doic, mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac daaih ceix mbuo jorm ih hnoi. Wuov Ziouv aac, tov meih souv jienv sin daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv dangh orqc. Laengz zingh, laengz zingh. Aengx maaih nyei fai? Mbuo jang, yie mbuo zuqc jienv baac mbuo daaih taux nyei maaih nyei fai? Mv gaengh duqv zipv wuov deix. Maaih nyei. Yiem ga'nyiec gorqv, mbuo yiem ga'nyiec mv baac se gorngv mv bieqc naaiv nor yaac beiv hiuv orqc, longx hnyouv duqv zipv mbuo zungv. Ok, hnangv naaic nor mbuo, yie mv baac naaiv gorngv oc, dangh mbuo yie ndiev ninh heuc mbuo wuov guaix guanh faaux, yiem jiex heuc jienv njiec. Ricky, mbuo bungx jangx deix list wuov, yie mangc gaax jangx deix jiu-baang nyei list wuov. Da'yietv, guanh da'yietv jiu-baang yiem Alaska nyei mienh muoz-doic maaih baaux nzung nyei fai? Se gorngv mbuo maaih, wuov yietc guanh, mbuo tov ninh mbuo jienv i diuh orqc, fai faaux yietc diuh duqv nyei oc. Nduqc dauh hnangv faaux nyei aqv. O, meih music naaiv yie mv nangc hiuv duqv norm ziangh hoc. Meih phone haaix nyungc phone? Yie mv duqv mbenc naaiv wuov, jangx mbuo mv duqv gorngv nziouv oc. Meih nyei, meih mingh caux yie mbuo nyei saau nqa'haav nqaang wuov gorngv ninh yie mingh ganh guanh oc norm ziangh hoc. Yiem Alaska njiec daaih Seattle nyei ni, maaih nyei fai? Seattle mv maaih nor, aengx taux Portland, Oregon nyei maaih, yiem wuov baav wuov norm jiu-baang maaih nyei fai? Mv maaih. Ok, yie jiex daaih New Life nor ni. Yie jiex daaih Yunh Ciang youz wuov norm ni. Ok. Mv maaih oc. Yiem Portland nyei yaac mv maaih, Oregon nyei yaac mv maaih, Seattle, wuov Washington nyei yaac mv maaih. Liuz nor, zuov jiex Alaska nyei liuz njiec taux Redding oc. Redding nyei wuov Church of Nazarene wuov guanh haiz gorngv maaih nyei nor, mbuo cuotv naaiv oc. Longc deix microphone naaiv haaix norm yaac bun yie. Haaix dauh ninh mbuo jiex liuz mv guanh nor, ninh mbuo yangh gouh mbuo norm cuotv hingh mv bei mv jangx. Redding jiu-baang, Pastor Hello, baengh orn nyei oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yietc zungv mienh muoz baengh orn nyei fai? Gengh wuov lungh duih nyungc mv baac mbuo daaih duqv camv nyei oc. Yietc bung yietc daaih, mbuo mv gunv mbuo ceng Tin-Hungh nor jauv nor mbuo lungh duih jienv nyungc mbuo yaac borngz jienv daaih oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh hlo jiex maanc muotc. Naaiv mbuo baaux nzung, mbuo maaih i diuh hnangv oc, mbuo baaux nzung wuov 31 oc, yiem lungh sou nyei hnangv oc. 31 caux 125 oc, i diuh hnangv, tov zunh jienv oc. Tov zuiz oc, Alaska nyei, mbuo baaux ndaangc. Yietc diuh se gorngv taux mbuo weic Tin-Hungh duqv dongh yiem mbuo duqv buangh doic.